Il jint Murdam, le roi du lâche, fils de l'été. Grande est sa douleur, sa fureur, grande est sa haine. Farouche, il invective, injurie l'océan, pieds nus sur le granit, face à l'ouragan noir. Farouche, il crie vengeance, il crie son désespoir, devant le ciel furieux, les rochers écumeux. La prêtresse d'Aran fauche sa descendance. La prêtresse d'Aran abolit sa puissance, nous, la Vierge d'Erin qui protège son peuple. C'est ainsi que Murdam rugit sur le rivage. Son host a pris déjà les royaumes voisins, mais le roi du Connache, que défend la prêtresse, promptement s'est enfui sur un voilier rapide. Le voici réfugié sur les îles de l'Ouest. Murdam, pour le soumettre, envoie son jeune fils. Le vaisseau bientôt cingle à travers les courants, mais la Vierge a prié Mananan, le dieu sombre. Mananan, en colère, a libéré ses chiens, les chiens bleus de la mer qui blanchissent les vagues. Sans répit tout le jour, ils ont traqué la nef, brisé les madriers, transpercer les bordages pour emporter l'enfant sur leur souple nageoire. Le perfide limon remplit sa bouche ouverte. Les varechs aux doigts verts lissent ses membres inertes. Son corps inanimé gît sur un lit d'arène. Vers la porte des morts, le noir tétra l'emmène. C'est ainsi que Murdam gémit sur le rivage. Là, il ne sera pas le souverain d'Erin. Le roc sacré là-bas, sur le trône à Tara, ne grincera jamais sous le poids de son corps. C'est ainsi qu'il gémit, le roi du lâche, Murdam. Grande est sa douleur, sa fureur, grande est sa haine. C'était mon fils aimé, c'était mon sang, ma chair, c'était mon espoir, c'était ma vie, mon soleil. Maintenant qu'il n'est plus, hélas, il ne vit plus, hélas, il ne me plut, ni son bras, ni son pied ne peut marcher, son bras ne peut s'étendre. Le vif éclair n'est plus dans son œil ténébreux, le souffle est endormi dans sa bouche muette, sa langue est engourdie, sa lèvre pétrifiée. L'enfance et la survie, l'enfance et la victoire, sur l'absence et l'oubli, sur le temps, sur la mort. L'enfance est le maillon de la chaîne vivante qui seul peut unir le fils au vieil ancêtre. Dieu, que vous ai-je fait? Qu'ai-je fait à l'abîme pour connaître à mon tour la douleur de Gwydion? C'était mon fils aimé, c'était mon sang, ma chair. Mais tu l'as abattu, prêtresse ignoble, inique. Tu l'as empoisonné par ta vague assassine. Tu l'as emprisonné par tes chiens meurtriers. Sois maudite, ô chienne enragée, prêtresse immonde. Sans repos, sans répit, ma haine te suivra. Puisqu'on n'aborde pas ton rocher dans les flots, mon armée détruira le pays du Connacht, province de Taras où tes aïeux vécurent. La mort affligera chaque port, chaque ville, pour ainsi rassasier mon ire inassouvie. Nombreux s'élèveront les hurlements des fils, nombreux s'épancheront les geignements des mères. Le peuple du Connacht souffrira, gémira. Sans repos, sans répit, ma haine te suivra. Tes prés seront déserts, tes ports seront déserts. Vides seront tes champs, vides seront tes villes. Gwydnew désormais n'éclairera tes forges. Désormais l'Amfada n'aidera ton négoce. La Morrigan vengeuse écrasera tes fils. Le grand dispensateur Amaïton le sage ne lèvera tes blés, ne mûrira tes fruits. L'arc de Samildanar quand ton ciel ne luira.
c'était mon fils aimé, c'était mon sang, ma chair, c'était mon espoir, c'était ma vie, mon soleil. Ilja Murdam, le roi du lâche, fils de l'été. Sous la mer, cependant, en sa tour de cristal, courroucé Manana, maître de l'océan, déchaîne la fureur de ses troupes hurlantes. Mais voici que non loin, venant de l'Andrasta, progresse lentement d'un lugubre cortège. Le druide le premier roidement se détache. Sa tunique est fermée d'une agrafe en argent. Son poing serre une corne aux signes ogamiques. Son visage émacié, paraît dur, insensible. Puis vient le fier Olaf, une torche à la main, précédant les Philides à la cagoule étroite. Les vierges de Brigide cheminent dans leurs pas, la face tourmentée, le regard effaré, leur gorge retentit d'un hymne guttural, pareil au bruissement des grands bois sous la brise. Dans leur tunique rêche en sombre mélusine, leurs bras noueux tendus, l'on croirait qu'elles sont des fantômes vivants, des spectres arborins, tordant leurs fins rameaux au vent de la tempête. Qu'emparés sur la voie l'auguste procession, fantassins, cavaliers font une haie d'honneur, car ils ont reconnu Syntax, sage d'Erine. Le cortège s'étire en suivant le rivage. Soudain, tous voient Murdam, fou, hagard, écumant la cape déchirée, la face ravagée. Les soldats effrayés s'enfuient avec des cris. Le fier Olaf s'arrête et les Philides se figent. Les vierges terrifiées s'écroulent à genoux. Seul, d'un pas décidé, le druide alors s'avance. Dès l'aube ce matin, quand se levait Dagda, pour baigner les mortels de ses brillants rayons, sur le rocher de Lug, autel des Danaan, mon bras a commandé le rituel sacrifice. Puis le sévère Olaf a choisi la génisse, garni le foyer saint, tiré les braises rouges, la ruspice a jeté la divine liqueur. Cette fois plongeant le couteau consacré dans la gorge sans tache où palpite la vie, cette fois j'ai fait jaillir la crumeur écarlate. Cette fois j'ai vu, malheur, calamité, pendant qu'au loin sombré, Tarian rôde roue d'argent, ton cadavre sanglant franchir le seuil d'Anoun. Par les Fomo iré, par tous les Danaan, par Ogma, par Brigantia, par Cône aux trois faces, par le chaudron sans fond, le feu de Sildara, par les fils de la nuit dans les villes d'Erin, par l'océan divin, les forêts, les bruyères. Murdam, je t'en conjure au nom de tes aïeux, par ta race et ton clan, ta famille et tes pères, détourne le malheur qui plane sur tes joues, n'inflige pas la mort au peuple Goïdel. Renonce à ta vengeance, oublie cette querelle. Murdam ne défie pas la prêtresse d'Aran. Crains son courroux, fils de l'été, crains sa puissance. L'ouragan se réveille ou s'endort à sa voix. Les chiens bleus de la mer se calment à ses mots.
quand dès l'aube elle vient au bord du gouffre vert, la mouette descend, le dauphin se rapproche, son regard fend la nue, découvre le soleil, son chant tarit la source ou délivre les ondes. Mananan la comprend, Mananan la protège, le maître de la mer qui frémit à son hymne. Crains son courroux, fils de l'été, crains sa puissance. Par l'abîme sans nom, le sol de la promesse, renonce à ta vengeance, oublie cette querelle. Ainsi parle Santosh, le druide très savant. Murdam, preneur de tour, par ces mots lui répond. Quel propos divagant s'échappe de ta bouche ? Puis-je oublier, crois-tu, le souvenir d'un fils ? Puis-je ainsi pardonner la mort de mon enfant ? Puis-je accepter, crois-tu, de voir ma vie brisée ? 10 années sacrifiées pour conquérir le trône, 10 années de combat pour forcer les rois celtes. Rien, rien n'apaisera ma fureur et ma haine, rien ne refermera cette blessure ouverte, sinon le sang, l'horreur, la mort et le massacre. Ce n'est l'incantation de la Vierge habitant le roc sacré d'Aran au bord du gouffre vert qui pourra détourner mon désir impérieux. Sache qu'une lue humaine a fait ployer ma lance. Je ne crains son courroux, je ne crains sa puissance. Les hommes tomberont, les femmes tomberont, les champs seront déserts, désertes les cités. Nul père en ce pays n'aura de fils vivant. La foule marchera vers les portes d'Anoun. Ainsi parle Murdam, valeureux comme Esus, mais sans tâche à ces mots, le fixe d'un œil sombre. La douleur te rend fou, le désespoir t'aveugle. Quand même au cavalier tu détruirais la terre, le corps de ton enfant ne se ranimerait. Le rocher noir de Fal sous ton poing ne criera. Tu ne seras jamais le souverain d'Erin. Propose un pacte juste à la Vierge d'Aran. Sinon les dieux vengeurs te poursuivront toujours. Murdam, tu seras maudit, tu seras damné, tu gémiras sans fin dans la grotte de Sid, la geyse aiguë de Nuz transpercera ta gorge, le très vif d'Epona brisera ta poitrine, les veltres d'Araoun, le prince de l'abîme, dévoreront ta chair, déchireront ton ventre. Ainsi parle Santosh, le druide très savant. Murdam, preneur de tour, médite longuement. Les pensées violemment dans son esprit se choquent. Triste, il songe à son fils. Triste, il songe à la mort. Levant la tête enfin, le cavalier répond. Soit, j'accepte la paix, mais j'exige en échange que la Vierge d'Aran, par le feu ravageur, devant le haut conseil au bois de l'Andrasta, soit demain sacrifiée pour venger mon fils mort. Si jamais par malheur elle entend refuser, l'on entendra partout clamer l'hymne de guerre. Les hommes tomberont, les femmes tomberont. Les champs seront déserts, désertes les cités. Nul père en ce pays n'aura de fils vivant. La foule marchera vers les portes d'Anoun. Prends ta barque à fond plat, rejoins la Vierge aux druides. Barfin qui te connaît rappellera ses chiens. Le vent te conduira vers la rive interdite. Ainsi parle Murdam, valeureux comme Esus, mais Santosh le savant, par ces mots lui répond. Qu'oses-tu proposer ? Fou, démente, insensé ! Ne sais-tu que la Vierge est sacrée pour les Celtes ? Que m'importe à présent, druide, je te salue ! Trop de mots ont franchi le rempart de nos bouches. Soit, je préviendrai Niu, mais ton pacte au mur d'âme ne me fait présager que malheur et que deuil. Lors, chacun se retire et va jouir du repos.
L'ombre où tout s'évanouit se déploie sur la rive. La nuit, la sombre nuit, s'étend sur les rochers, sur la forêt touffue, sur la rase bruyère. La nuit, la sombre nuit, s'étend sur l'océan, sur la baie, sur le cap, sur la grève arèneuse. Le vent brutal s'abat sur la campagne, parcourt les sommets noirs, parcourt les vallées noires. Le vent brutal s'abat sur les villages, sur la forêt touffue, sur la rase bruyère, pendant que Mananan, ivre de son courroux, jette son fiel amer sur les guerriers de pierre. Là-bas, au loin, par-delà où les nues, tout se fond, se confond, mer, ciel, magma livide. Mais une blancheur pointe à l'horizon blafard. Là-bas, au loin, dans la brume et l'écume, lentement se dessine un rocher sombre, une île, haillon de continents disloqués, déchirés. Plateau asie de terre et d'abrutes falaises, que le vent toujours fouette et que la vague assaille. Uniforme étendue, monotone étendue, sol aride, âpre, abandonné, morne désert, d'algues et d'écueils, de galets, d'herbes et de sable. Ô Saint-Arin, lisière extrémité du monde, si vide que nul toit ne s'élève en ta lande, si rase que nul arbre en tes prés ne dépasse. Là, nul abri, là, nul rempart, nulle demeure. Là, ni coteau, ni plateau, ni mont, ni vallon, or un ancien menhir au sommet éraillé. Le sol brun, le noir lichen, la jonque, la bruyère, les récifs dispersés, désolés, dénudés, minérales vigisent au milieu des emprunts, pendant que tournoyant, ivre d'air et d'espace, les mouettes aux nues jettent leurs cris sonores. Dans le tumulte alors, s'élève un cœur magique. Céleste vibration, merveilleuse, aérienne, pareille au ruisselis de l'eau vive qui flue. Sur les galets polis, devant la mer furieuse, les prêtresses d'Aran entonnent le zétal. Dès qu'apparut l'aurore, elles ont fui leurs grottes,
pour apaiser la voix du sombre Mananam. Se tenant par la main, elles font un grand cercle, dédiant ainsi leur hymne à l'immortel glorieux. Mais l'une cependant reste seule immobile, celle qui les dépasse en prestance et élégance, qui toutes les surpasse en noblesse et grandeur. C'est nous, la fille de Barfin, maître des flots. Son tranquille regard sonde la mer furieuse, puis d'un geste harmonieux, d'un mouvement gracieux, vers les nues tourmentées, elle tend ses deux bras. Seigneur des caps, Mananan, ô prince des eaux, par ton esprit tu crées, par ton âme tu meus, l'inépuisable mer, l'intarissable mer. Ton ventre au bleu repli s'étend vers l'horizon, tes lombras sinueux sur les continents coulent, tes mille doigts mouvants au flanc des monts cascades. L'animal en ton sein croît, frétille et fourmille. Par ton esprit tu crées, par ton âme tu meus, l'inépuisable vie, l'intarissable vie. Mananan, ton humeur anime tes poissons, myriades irisées, bancs argentés, diaprés, tes homards brandissant leurs effrayantes pinces, tes sols ondulants sur la vase et le sable, tes hippocampes droits, frêles coursiers du flot, sillonnant les prairies, des fucus et des ulves, tes noirs poulpes rêvant dans le fond, leurs hideux cauchemars de mort et de carnage, tes immenses troupeaux de baleines énormes, filtrant dans leurs fanons les invisibles proies. Mananan, ton humeur anime tes courants qui fondent en leur sein les rocs blancs des banquises. Liétaïde, Barfin, Mananan, seigneur des caps, tu purifies, tu vivifies, tu magnifies. Par ta langue mobile et ta puissante dent, le calcaire est fondu, le granit est fendu. Le brisant dur, massif, devient ta reine meuble. Tu polis, tu délues, tu détruis, tu construis. Lentement, patiemment, ta féconde influence concrétionne la nacre et dépose la pourpre. Tu nourris l'embryon pour que naisse bientôt l'anguille de son œuf et l'huître du naissin. Mananan, roi du gouffre, apaise ta colère, car voici le moment de gagner ton palais, ton immense palais de verre et de cristal. Retrouve maintenant ta couche de fucus, ta couche bienfaisante, où s'endort la fatigue. Repose à ton côté la corne des tempêtes. Le sommeil bleu déjà fait ployer ta paupière. Mananan, roi du gouffre, apaise ta colère. Mananan, roi du gouffre, apaise ta colère. Mananan, roi du gouffre, apaise ta colère. Vous, chiens de l'océan, calmez votre fureur. Ne cabrez plus vos reins, étanchez votre écume. Vous pouvez redescendre à vos crèches profondes. Vous pouvez revenir à vos douces litières. Ne cabrez plus vos reins, étanchez votre écume.
Détendez sur le sol vos ailerons fiévreux. Ne cabrez plus vos reins, étanchez votre écume. Déjà le rêve rose alourdit vos paupières. Ne cabrez plus vos reins, étanchez votre écume. Déjà le rêve rose alourdit vos paupières. Déjà le rêve rose alourdit vos paupières. Déjà le rêve rose alourdit vos paupières. C'est ainsi que dit Niu, la prêtresse d'Aran. De sa voix mélodieuse, elle envoûte le dieu. Les vagues endormies s'étalent sur la grève. Le vent devient zéphyr, l'ondée retient ses gouttes. Le ténébreux Dylan fuit devant l'eau radieuse. Croisant leur fin réseau, les rayons emprisonnent les panaches brumeuses élampées dans l'azur. Puis Dagda resplendit au fond du ciel radieux. Soudain, l'ande est galée, tout luit, tout s'illumine. Samildana, qu'alors sur l'océan tranquille, déploie sa frange courbe aux couleurs irisées. Du brouillard s'effilant vers l'horizon limpide, les îles de la rive émergent lentement. Tirna, Yona, Pyr, Inishtorag, Lindisfarne. Et le regard de News embrasse l'archipel, brisant livides rocs au milieu de la mer, douloureuse vision des terres gaéliques, de tous côtés meurtries, de toutes parts broyées. Son œil voit la Celtie ravagée, saccagée. Là, vers Saint-La Divine, île des sept sommeils, la venteuse armorique aux cent caps mugissants, proue disloquée, brisée, que ronge l'océan. Là-bas, là-bas au loin, vers l'est et vers le sud, la taciturne Écosse et la Gaule farouche. Là vit l'âme celtique, en son cœur ses racines, la profonde Ibérie, la Grèce lumineuse. Là vit l'âme celtique, en son cœur ses racines. Les chiens bleus, cependant, ont regagné leur crèche. Dans la tour de cristal, au fond de l'océan, le palais merveilleux du sombre Mananan. Le chemin chaotique en prisme basaltique mène vers son portail au transparent vantaux, par un poulpe gardé, molosse monstrueux. La reine micacée recouvre les allées, séparant les massifs des fucus et des ulves. Bantiques fleurs de chair,
les actinies découvrent leur corolle épanouie de tentacules vives. Les groupes d'astéries parsèment les rochers comme constellations d'un firmament noyé. Les remparts sont couverts de pectens, de clovis, des lucarnes cintrées, des soupiraux arqués, tels d'énormes évents, de gigantesques houilles transperçant les parois flancs du haut édifice. Le dédale des voies, des couloirs, des passages mène jusqu'à l'entrée des chambres aquatiques. Plafonds en nacre blanche et verrines cloisons confondent leur image en multiples moirages. Les méduses flottantes sont lustres diamantaires. Les harengs, les merlans, autant phosphorescents, dérivants, tournoyants, sont torches et flambeaux. Dans les salles voûtées errent les saumons glauques, dessinant au miroir leur écailleuse robe. Joyaux, émaux de chair, les maquereaux divaguent, lamés d'or et d'argent, niellés d'ambre et de plomb, tels merveilleux décors, tels magiques mobiles, parfois apparaissant, parfois disparaissant, dans les puits ténébreux, les gouffres lumineux. Piliers en concholine et solives en pourpre soutiennent la bâtisse aux reflets irisés. Manana, dans sa couche, étend ses membres là. Sa bouche, emplie d'éclairs, se ferme doucement. Son haleine calmée frémit en sa narine. Le sommeil bienfaisant clôt son œil fatigué. Bredaran, cependant, sur la mer apaisée, navigue lentement un coracle de frêne. Sur le pont se détache un homme à longue barbe. La vague s'aplanit au-devant de la proue. Le vent, pour la guider vers sa destination, favorablement tend sa voilure étarquée. Les mouettes planantes accompagnent sa course. Les chiens de la mer, les aigles fins, les dauphins, de plongeons amicaux, le convoi, le cortège, de venteuses écartant l'écueil fatal aux notes, car ils ont reconnu Syntaque à l'esprit sage. L'esquif atteint déjà le rivage sacré, la barque ralentit, son aplus profond traîne. L'ornu l'apercevant s'avance vers la grève. Salut, druide, au maître de Logam, détenteur de la science mystique et des secrets mystères. Que l'heureuse concorde à ton nom soit liée. Que la félicité s'épanouisse en ton âme. Tu ne fréquentes point ces parages houleux, qu'à l'impérieux dessein gouverne ton voilier vers le bord de cette île, à tes pas interdites. Or, les vierges élues, tu sais que nul humain jamais n'a mis le pied sur le rocher d'Aran. Bonheur ou bien malheur, que présages-tu, dis ? Faut-il nous en réjouir ou faut-il en gémir ? Salut, glorieuse Vierge, ô grande initiatrice de la magie divine et des occultes signes. Que ton esprit soit fort, que ton âme soit forte,
la guerre et la douleur m'ont amené vers toi. Le roi du lac, mur d'âme puissante ainsi qu'Ésus, vient de perdre son fils emporté par la mer. Le perfide limon remplit sa bouche ouverte, les varechs aux doigts verts lient ses membres inertes, son corps inanimé gît sur un lit d'arène. Vers la porte des morts, le noir tétra l'emmène. Le roi maudit ton nom, sa colère est terrible. Son cœur impétueux le pousse à la vengeance. Ton peuple est menacé, menacé ta province. Pour éviter le sang, Murdam propose un pacte. Sache qu'aujourd'hui même il exige en échange, devant le Haut Conseil, par le feu ravageur, ta propre immolation pour venger son fils mort. Si jamais par malheur tu prétends refuser, l'on entendra partout clamer l'hymne de guerre, les hommes tomberont, les femmes tomberont, les champs seront déserts, désertes les cités. Nul père en ce pays n'aura de fils vivant, la foule marchera vers les portes d'Hanoun. J'ai vu la mort du fils et le courroux du père. Murdam ne savait-il qu'on ne défilait Dieu? Sa vanité l'aveugle et son orgueil l'égare. L'insensé fou, l'indigne roi, l'inique roi qui prétend dominer ce né d'un même sang. Lâchement il détruit les tours, les duns, les races, meurtrit la sainte Irine au village sans nombre. Dépouille les autels, profane le grand chêne, provoquant le désordre, attisant la discorde. Jamais il n'a suivi les coutumes sacrées. Cependant, pour ma vie, sache que je ne puis laisser impunément la gèse meurtrière de sang rouge abreuver le pays des aïeux. Je dois aider, sauver ceux de mon clan, ma race, car en un lointain jour, ils ont lutté, peiné, pour que sous le soleil d'une époque nouvelle puissent mes doigts sentir et puissent mes yeux voir. C'est à mon tour alors de lutter, de souffrir, pour que dans le futur, les fils de nos enfants puissent de leurs yeux voir et de leurs doigts sentir. Dans ma frêle main tremble et palpite une terre d'innombrables tribus, des foyers, des familles, qui, selon mon désir, de vivre ou de mourir, demain verront le jour ou la dôme ténébreuse. Je me sacrifie, c'est décidé, je le dois pour épargner mon peuple en apaisant Murdam. Les vierges désolées dès qu'elle eut dit ces mots tombent aux pieds de Nou, hurlantes et gémissant. Chacune en la priant de ses larmes la couvre, tandis qu'elle retient leurs tendres effusions. Ne m'implorez pas, non, mes sœurs, ne pleurez pas. Nul humain désormais ne saurait me fléchir. Je vais bientôt mourir et je vous dis adieu. Nul humain désormais ne saurait me sauver. Le malheur me détruit, la destinée m'écrase. Thank you.
Mon île, adieu, toute ma vie, mon île, adieu, qu'était douce à mon cœur la brise de la mer, qu'était doux à mon cœur le soleil sur la vague, la brume sur les caps étendant son panache, les algues ruisselant sur les rocs dénudés. Mon île, adieu, terre où je vis le jour, adieu. Mananan, adieu mon père, adieu lire mon frère, vous tous, adieu, chiens de la mer, dauphins, mouettes. Sentak, en la voyant, sans la peine l'étreindre. Tu ne seras pas seul, ô Vierge magnanime. Je te donnerai force, élan, sérénité. Je soutiendrai ton âme à l'instant de l'épreuve, quand ton pied tremblera devant le feu sacré. L'Ornou déjà s'avance en direction des flots. Triste, elle prend sa place auprès du vieillard noble. C'est bien avec regret qu'il emmène la Vierge. La voile au vent se tend, le coracle s'éloigne. Après un court trajet, l'embarcation de Frêne vient accoster bientôt la jetée d'un vieux port. Là paraît un hameau, c'est Galvana la Grise. Tourelle de bois, mur de torchis, toit de chaume. La poule au seuil picore et les canards pataugent. Les chevaux sans licole broutent le terrain vague. Libres sous le soleil, ils sont comme leur maître d'une race orgueilleuse, inflexible et sauvage. Sur le pieu d'un rempart, un fier coq arborant ses fossiles de pourpre et son camail d'or vif jette son cri puissant vers la brillante aurore. Dans un rêve, on croit voir une antique cité, quand au début des temps, l'humanité naquit. Après un long parcours, brusquement devant eux, se dessine un trépas à travers les fûts noirs. Le druide s'arrêta, puis vers nous se tourna. Voici le Némétone, la très sainte clairière. Là tu rencontreras les vierges de Brigide. Tu conduiras tes pas jusqu'à l'arbre divin. Je cueillerai le gui pour servir la potion. Le courage sacré dans ton corps s'épandra. Sans répondre à la quiesse, et résolu s'avance. Tout d'un coup, le grand chêne apparut dans sa gloire. C'est le chêne sacré, le grand chêne celtique,
Des printemps, des hivers l'ont grandie, l'ont meurtrie. La tourmente neigeuse a blanchi ses cheveux. La bruine printanière a lustré sa peau rude. La grêle a crépité contre son crâne usé. Sa fourche est un soutien pour le nid de la grive. Son cœur décomposé donne au hibou son gîte. Sa palme inépuisable en richesse féconde procure au sanglier son coriace repas, sa vermine à la pie, sa brindille au bouvreuil. C'est le chêne sacré, le grand chêne celtique. Protecteur, il est abri, demeure et palais. Son fût droit et colonne et son houppier toit d'homme. Ses racines sont pieux, ses branches sont poutrelles. Quand Dagda flamboyante au syrinx des saisons fait résonner le chant mélancolique et triste, l'annuelle effeuillaison répand ses tuiles mortes. C'est alors qu'apparaît sa grandiose charpente, chevêtres et chevrons, olives et longrines, s'éployant, se croisant jusqu'au fond de la voûte. C'est le chêne sacré, le grand chêne celtique. Bastion, rempart, tour, il est force, il est puissance. La tempête s'éteint dans sa frondaison dense. Le tonnerre éclatant n'ébranle pas sa base. L'éclair vif décochant sa lumineuse flèche n'ouvre pas une brèche en son aubier massif. Le bûcheron sur lui jette en vain sa cognée. Ni gèze ni couteau ne peuvent l'entamer. Ni le silex, ni le roc, ni le fer aigu. Cœur, âme de l'univers, il est majesté, solidité, stabilité, fondement, socle. Mystérieuse, il est profondeur, il est grandeur, matière, élément, nombre et forme, éther, idée. Quand finira le monde à l'aube du futur, quand Lug et Belénos descendront vers la Donne, poussant dans leur essaim les démons, les géants, la race des humains, la race du cheval, de l'ours, du chevreuil, du sanglier, de la chèvre. Son front disloquera la ténébreuse voûte, puis il grandira, s'enflera, s'épanouira. Les prairies couvriront l'écorce de son fût, ses vaisseaux ramifiés seront fleuves et rues, sa nourrissante sève en mer s'écoulera, son bois deviendra glèbe et ses palmes nuages, ses glands seront soleil, ses fleurs seront planètes. Dès lors il atteindra le bord de l'univers, devenant l'être unique et le divin multiple, concrétion de l'essence et fusion du réel, devenant le principe et le nœud primitif, dans lequel tout se fond, dans lequel tout se forme. Dès que Gnu apparaît, au bord d'une émeutonne, les vierges de Brigide autour d'elle s'empressent. L'une lui prend la main, l'autre lui tend les bras. Leur chevelure auburne à sa blondeur se mêle. Son iris bleu se mire en leur prunelle brune. La vierge tristement songe à celle qui pleure dans son lointain îlot, au milieu des flots verts. Lui parlant doucement, les divines prêtresses l'amènent jusqu'au pied du grand chêne sacré. L'une, pendant ce temps, dispose un large voile qui seul peut recevoir le végétal mystique, puis l'autre, sur le fût, dresse une échelle courte. La troisième, à genoux, couverte d'un foulard, pose la serpe en or au pied du sage druide. Nulle herbe ne frémit, plus aucun son ne bruit. Les geais ont eu leur chant, l'écureuil s'est figé. Puis Syntac invoqua Brigide la protectrice. La volonté suprême anime son humeur.
Posément, lentement, ses pieds montent l'échelle. Posément, lentement, sa main brandit la serpe. Le voici devenu Dieu sidéral céleste, mouvant l'astre nocturne au sein du firmament. Posément, lentement, s'abat la fine lame, son claquement résonne en multiples échos. Le grand chêne frémit, la plante se détache. La voici qui vole, qui plane dans l'air, se pose dans le voile de lin que les vierges retiennent. C'est alors qu'une vierge apporte un chaudron noir. Les autres dans leurs mains lui ramènent des pots contenant fleurs et baies desséchées, purifiées. Gravement, il choisit les meilleurs ingrédients, morel et rossoli, mélisse et véronique, puis ajoute le fruit de la céleste plante. C'est alors que l'on verse une outre d'eau limpide. Les sarments sont posés. Le feu bientôt jaillit, dispersant vers les nues son panache bleuté. Dès que la potion bout, l'on éteint le foyer. Sentac prend une buire en bois clair d'alizier qu'il remplit à demi de l'eau d'orang liquide. Les prêtresses vêtues de brunes mélusines finissent de parer la Vierge de la mer. Ses cheveux sont couverts de verveine et de houx. Son visage est voilé par un épais foulard pour que son œil ainsi ne distrait son esprit. Le druide enfin lui tend la patère écumante. Dans la sombre clairière où le feu sacré flambe, des formes sont dressées, blêmes et immobiles. Près de l'antique arbruse, hache des origines, rougie par l'âcre sang de l'infernal avanque, flamboie la roue d'étain, corps dogma large front, qui fit mouvoir le sol et ranimer les morts. Sur la table polie d'un vieux bloc diorétique, divine concrétion, roc des commencements, que la dansante flamme éclabousse d'argent, se détache le gui, semence primordiale qui féconde le ciel pour enfanter les mondes. Face à l'autel celtique, en sa robe livide, Niu se tient là, songeuse et le regard tranquille. Sur un siège au devant, paraît Sentac le sage. Dans sa blanche tunique, à la taille scintille, la serpe recourbée, telle une griffe aiguë. Non loin de lui, debout, sont dressés les philides, pointant vers le zénith une étroite cagoule. Près d'eux, le fier Olaf se détache du groupe, le corps enveloppé dans un livide plaie. Face au bûcher flambant, vêtu de saillons rouges, les gardes à genoux forment un rang compact. La spate au fil tranchant brille à leur baudrier. Là, sur un large écu, trône Murdam en armes. Ses pupilles flamboient dans sa face lugubre. Vers la gauche, masquée par l'ombre d'un arbuste, l'on voit un messager près d'un coursier rapide. Taciturne et sinistre, il attend l'ordre ultime, décidant guerre ou paix, la mort ou bien la vie. Près de là, dispersées, les vierges de Brigide brandissent vers les cieux leurs éclatants flambeaux,
portails au firmament noir, les anneaux clairs de Lugues. Dans leur vibrant esprit, la mystique fureur convulse leurs yeux vifs, dresse leurs chevelures. Tous attendent ainsi devant l'autel Dogma. Le feu divin crépite et l'on croirait alors que geignent les brandons, que les fumerons hurlent dans le pétillement d'une chair consumée. Le grand chêne sur eux tend ses bras gigantesques pendant qu'à l'horizon barré de nues vermeilles, Dagda flamboyant plonge en sa couche marine. Quand le dernier rayon brusquement disparaît, Syntax relevant s'adresse au dieu céleste. Puissant fils d'Ariane Rod, Lamphada, longue main, ta lance bleue d'un coup peut férir l'ennemi, ton large pavois blanc peut forcer le destin. Préserve nos enfants, délivre-nous des maux, grandis notre courage et grandis notre force. Puissant fils d'Ariane Rod, Lamphada, longue main. Syntax remplit enfin pour une libation les coupes d'argent vif qu'apporte un échanson. Puis sans maudire, ils boivent, tout devient silencieux. Puis la Vierge se lève. Me voici, cavalier. Je vais ce jour nourrir la dévorante flamme pour venger ton fils mort et sauver notre peuple, car je dois protéger ceux qui m'ont donné vie. Je me livre en ce jour à mon époux unique. De ses bras flamboyants, il étreindra ma gorge, de ses baisers brûlants, il couvrira mon sein, pour enfin me réduire en son amour funeste. Lors d'un geste rapide, elle arrache sa robe. Son corps vierge apparaît dans sa nudité blanche, pareil à l'anémone écartant son calice. Murdam, la découvrant, demeure abasourdie. Son visage est crispé, ses pieds, ses bras figés. Puis la prêtresse dit, se tournant vers le chêne. Je n'ai voulu sa mort, je n'ai voulu sa perte. Non, je n'ai pas voulu que le noie les chiens bleus. Son esprit vient troubler mes nocturnes visions. Je le vois s'abîmer dans le gouffre. Le perfide limon remplit sa bouche ouverte. Les varechs aux doigts verts lient ses membres inertes. Son corps inanimé gît sur un lit d'arène. Vers la porte des morts, le noir tétra l'emmène. Demande-t-il pourtant celui qui dort là-bas, le massacre et l'horreur, le deuil et la douleur? Crie-t-il son courroux, sa fureur? Crie-t-il vengeance? La Vierge, d'un pas lent, s'approche du foyer, puis clame en élevant ses deux bras vers le ciel. Brigide, ô cruelle déesse, impitoyable, protège ma province, épargne ma patrie. La Vierge atteint bientôt le funeste bûcher. Son pied confiant se pose au milieu des brandons. Nulle peur ne se lit
dans son regard serein. Sur le front de Murdam s'égoutte la sueur, la douleur fulgurante envahit sa poitrine, son cœur fortement bat, sa gorge se dessèche. La Vierge avance encore, insensible, impassible, telle une déité que n'atteint la souffrance. La fournaise étouffante en s'éteint crépite. Son cœur est encerclé par l'aveuglant foyer, mais elle ne voit rien, n'entend rien, ne sent rien. Sur la face du roi se dessine un rictus. De ses mains il obstrue ses tympans, ses deux yeux. Niu devient une torche. Murdam alors s'effondre. Un silence effrayant sur le Némétone règne. Nul garde n'a bougé, ni druide ni filet. Seul au fond retentit le bramement des cerfs dans le bruissement sourd de la forêt magique. Voici qu'il est gisant le cavalier de guerre. Maintenant il ne voit que la sinistre nuit, nuit du malheur, nuit de l'horreur, nuit de la mort. Hideuse, il voit alors sa honteuse folie. Qu'ai-je fait? Qu'ai-je fait? Malédiction, misère, meurtre inexpiable, impardonnable, intolérable. J'ai blasphémé les dieux, j'ai trahi mes aïeux. Que s'abatte l'épée qui doit bientôt m'oxyre. Je veux la sentir, oui, je la veux, je la veux. Qu'elle fonde dans ma chair, qu'elle fonde dans mon âme, que soit anéantie ma chair, mon âme vile. M'entendez-vous, céleste Dieu, m'entendez-vous? Je vous supplie, dieux infernaux, je vous supplie. Démons, emportez-moi, démons, punissez-moi. Le vide m'engloutit, les ténèbres m'entourent. Meurtre inexpiable, impardonnable, intolérable. C'est alors que sombrait Tarian Road, roue d'argent. Soudain gronde un galop qui s'amplifie, s'approche. Puis dans l'air apparaît un hardi cavalier. L'homme tirant sa bride alors s'adresse au roi. Malheur à toi, Murdam, le peuple s'est levé. Tes fidèles soldats ne t'obéissent plus. Les guerriers de ton peuple ont subi mille épreuves. Sans plainte, ils ont plié leur front sous l'injustice. Mais tu viens, malheureux, de commettre le crime. Parmi tous ces dieux indignes, inimaginables, tes sujets révoltés veulent ton châtiment. C'est un souffle puissant qui dit au fond d'eux-mêmes, nul mortel et nul roi, nul prince et nul héros ne peut toucher la Vierge, emblème des Gaëls, nul être qui soit né sous le soleil d'Erin, car elle est dignité des celtiques tribus, car elle est gloire, honneur de nos clans, nos familles. Fuis, Murdam, fuis, jusqu'à la mer, jusqu'à la donne. Fuis, Murdam, fuis, jusqu'à la mer, jusqu'à la mort. L'homme tira sa bride et s'évanouit dans l'ombre. Déjà montent des cris, puis des pas retentissent. Le Némétone est pris, des silhouettes s'avancent.